Vale, ahora tendría que sonar aquí bastante, tiene que estar muy cerca de aquí. Vale. En realidad... vamos a hacer un invento. Quizá tú puedes aguantar, enfocar ahí y de vez en cuando enfocar a donde yo estoy haciendo sonido, ¿sabes? No está sonando, ¿eh? El auscultar, ¿vale? Yo me voy a poner aquí. ¿Puedes coger mi tarjeta de crédito que está en el suelo? Ah. Bueno, mi tarjeta de banco. ¿No? Voy a empezar como por aquí. Por aquí. No coge señal. No suena. Ahora sí. Creo que es demasiado lejos. Ahora sí, ¿no? Pues aquí. Sollte noch besser abwenden. Das ist ja. Dann kann man die haben.
Termina roty.